I dey tell you say na that girl, anytime wey she shit, she no go flush. She will not flush. She will leave this house. She will leave this house. Lawyer Kunle, dey calm down. Eh? I dey hear as una dey shout, shout, shout. You get level for this house, you be caretaker. No wahala. No dey follow dem. Me, I be flushing shit for her. Say na we no get level, come here this part. Dey want to collect money for my hand all these days, no give me my money, no give me money. Well done, sir. Well done o. Okay. Akura, wetin I dey call you, you go collect o. Caretaker, so Yes, sir. Ah, so dey collect it just so, collect my money since you dey run up and down. Yes, sir. Who are you? Ibi ilé ọ̀hún lè jẹ́ kó tó pa ìdíyẹ ni. Ó ta lé kò sùn lé ilé mi dà, yàrá dà, ta ló ní ilé? Èmi mo ní ilé, who are you? Agbóba ilé ìkọ́ tó bọ́ ọmọ lálẹ́ mímí ní gbogbo lóyún ìdààmú àdúgbò yín, wàhálà mi ṣiṣẹ́ àwọn tó padà, ó já wọn láyà bàtà tí mo wọ̀ ẹsẹ̀ gáàdì, ṣùgbọ́n ẹgbẹ́ bàtà yàrá. Ah, you know. Wèrè olórin, street problem, ẹgbẹ́ sẹ́tà ọmọ bàtà wàhálà, ẹ má collect. Landlord, this is the person I told you that I collect money. Ẹ̀yin lẹ fowó pé wèrè máa rí wèrè, àti fún wèrè lè, kí ló ṣẹlẹ̀? Calm down. Ẹ fún wèrè yàrá. Ní sùúrù sẹ́, a ní. Ṣé kọ́lé kẹ́ máa yan wíńdò ni? Kí ló ṣẹlẹ̀? Ìfẹ́ ibùkún, ọlọ́dún, ọlọ́dún pa yín. Lawyer. Ah. Lawyer Kunle. Odogwu. My room now. Odogwu, your room, I'm on process, sir. Ah, Lawyer Kunle, Lawyer Kunle, what is it now? This one come every room, this one two room, and we have one room left in this house. Lórí pin, wọ́n ti rí ipò. Just calm down. Landlord, of course I fuck up. Who never fuck up back in the day? I collect money from two of them for one room. That's the reason why. Ah. Don't worry. But Odogwu, please. You will stay. I'll give you your room. Just calm down. You will stay for 1 year. Èmi Sasu. When he pack out, you will come in. Lawyer Kunle, ẹ ti fuck up. Eh? Ẹ ti fuck up. Àti má bínú sẹ́, go where I need. Lawyer Kunle. Oga, hey, who get room now? I cannot pay for the same room with this madman. My room is executive room. Say na him madman. You see madman. You see madman. Ẹ wo ọmọ mmadụ. Who be this one? Na you fuck up, Lawyer Kunle. Ẹ yà gbàdá ni. Ah, hey. Ẹ wo ọmọ mmadụ. Kí ló ṣẹlẹ̀? Ẹ bá ti káàbọ̀ ní ìwé ẹ̀dá. This one I go call. RIP, obituary, hold on. No fight, I will pay your money. I say no fight. Ah, you wan I say no fight. Calm down. Ah, you wan Egwu ụmụ mmadụ. Yeah, calm down. This man wan fit do. Landlord. Calm down, no fight. Abeg, no fight. No fight. I say no fight. Calm down, calm down, calm down. Calm down, abeg. Calm down. No vex. No vex. It's okay. It's okay. Calm down. Calm down. Calm down. Abeg, just calm down, calm down. Abeg, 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 abeg. What you want us to do? What you want us to do? You no beat, you no beat, you calm down, calm down. Èmi bàbá àdúgbò. Oya, just calm down, just calm down. I will leave the house for you, the two of you. But tomorrow, if I come here, either my money or your head, ofu get some now. Either my money or you see. You will give, I will give you the house, man. I will give you the house. No vex. I dey beg you, no vex, no vex. Oya, please, I beg you. Please, I beg you. Oya, wait. Oya, ìyá mi dà. Ẹ dé here. Oya, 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 lọ. Àní kò pa yín. Ẹ bá sọ. Ẹ bá bá. Ẹ bá bí. Carry. Carry clothes, carry. Gbọ́dọ̀gùn. Ẹ mẹ́, gbọ́dọ̀gùn mi dà. You want to be sober. Adóyàwó yìí. Ẹ dá lọ. Ah! Yeah. Lọ́yà Kúnlé, ẹ̀yin lẹ gbé mi wálé wèrè, ẹ ti jáwé lẹ́ o, ẹ ti gbé ẹwà lórí gáàsì landlord dà, ìfẹ́ wèrè wà ní mo ní wèrè, àkóso dà, àkó òrùka òrùka mi lẹ̀ wá, àkó wèrè wèrè wà lẹ̀, àkó space concept,